Ibomcha Ananta Sai Ningthau Phambal Kalakpa Masana Ningthau Waiba Singhasan Phamba Natraga Kangla Phambal Tongba Pamba Nate Mahakna Pam Levadi Ningthau Kubam Mudhandana Lepaki Chalam Luptin na Piba Ningthau Waipam Tok Pamiyaduna Ningthau Waina Panba Sini Mahakna Mapagi Aroiba Laithau Pangthok Pagi Pangpam Tok Palairabaso Amasung Mapangal Mathauna Maro Sing Mabudhida Ningthau Phambal Makutta Thamlabaso Mahakna Ningthau Ege Khankide Kristaptali Singamaga Satret Yankai Humdoige December Thada Ananta Sai Amasung Kege Wayan Bamcha Kelembana Maidingu Maramba Gaurasyambo Maitei Ningthau Phambal Thangalabada Ibomcha Ananta Sai bo Sahi Sida Senapati Amasung Wayan Bamcha Kelembabo Kristaptali Singamaga Satret Yankai Taretta Moirang Ningthau Hablame Hairiba Matam Tanja Sida Ningthau Pandana Lepak Kangkong Chairoba Awa Lepakta Tengu Ningthau Sagaige Arapa Ningthau Sagai Macha Ongjaya Muso Boko Mapamdage Kristaptali Singamaga Satret Yankai Nipanda Mahaki Matik Mapangalna Afam Masida Konungoiduna Awagi Anoba Ningthau Sagai Konbang Linkatuna Alaw Paya Haiba Mingthon Lauduna Awale Pakasi Ningthau Panba Mukwe Halaklame Mahakna Mahaki Lebak Sadorak Pada Ibomcha Ananta Sai na Senapati Oina Lengak Liba Maitrabak Lamdam Masida Kristaptali Singamaga Satret Yankai Nipangi December Loisilak Padagi Landaraktuna Kristaptali Singamaga Satret Yankai Mapangi Mars Thagi Loiba Pawada Langi Irangna Maisrang Pairame Masigi I Pawde Tingbaijam Amugi Kumsok Lisingamaga Satruk Marifu Hiangai Tha Kristaptali Singamaga Satret Yankai Nipangi November December da Ibomcha Baigasandra Jobarasna Saikom Khabam Lakpaga Samsok Lomda Ibomcha Ananta Sai na Mongbi Jamba Naharup Lakpaga Tumulam Lalam Anima Awana Chale Awana Tantole Kakching Tana Handore Hiangai Tha Kunipani Iraida Maidingu Maramba Awana Chale Poinu Tha Humni Lepak Pokpada Kakchingi Tengol Kaineye Tarama Thoini Lepak Pokpada Leishang Kongda Manaw Ibongo Jobaras na Soknababu Ngamdaduna Lepak Tae Awana Numit Mapani Lerame Haunai Dagi Kumlaktuna Maitei Lepak Kulinge Asini Haunai Dagi Kumlaktuna Kulingi Haibasi Maitei Ningthau Machin Manaw Angam Mathauna Jingba Si Sangai Thelgi Jingthak Takaduna Amasung Masi Akoibada Lotuna Leiruraga Awasingna Chatkraba Matungda Thoraktuna Lepak Lengak Amuk Taurabagi Wapamni Taseng Namak Kristaptali Singamaga Satret Yankai Nipan Yankai Mapangi Awala Nasida Konbang Ningthau Sagai Likhalakpa Ongjaya Alaw Paya Masamakasi Maitei Konungda Numit Mapanni Leirame Hariba Matamasi Barmagi Itihasta Konbang Ningthau Sagai Sigi Pukok Singi Samu Mayana Tindorakpada Mange Tenguna Yeshan Bangamde Haibatan Jatuni Adubo Maidingocha Ananta Sai na Mahaki Tawpham Thokpadudi Adumak Tawduna Maitrabaki Ningthau Phambal Yokna Kannabadi Adumak Mahaki Ngamjaba Thakta Honajarame Kristaptali Singamaga Satret Yankai Nipangi Awana Landaraktuna Maitrabaku Matam Khara Khudum Chalamba Sigi Matungda Kristaptali Singamaga Satret Yankai Mapangi April Thadadi Maidingu Marambana Ahalaman Singna Piba Wayan Amadi Manaw Ibongo Baigasandraga Yanakiba Sahi Manga Manga Ningthau Wainaba Ningthau Waidabaduna Jobaras Wainabagi Wapam Masida Maidingu Maramba Phamban Kumlaga Manaw Ibongo Baigasandrana Singthang Khomba Haiba Phambal Minghun Si Lauduna Phambal Karame Aduga Matam Maduaida Ibomcha Ananta Sai so Magi Michang Hengat Hanaba Senapati Gi Phamthon Manaw Ibongo Hari Charan Saida Sinaram Laga Mahakna Kurai Leikok Leikai Lakpa Kurai Lakpa Phamthon Lauduna Lepak Thodang Purakhirame Mahak Matam Masida Maitei Leibaki Oina
Kumbaron nama sakap talising amaga satruk marifunithoi Kristab talising amaga satret humpuda puthok tuna chanahan kibada lepak ki angambo ina saruk yarame Maidingo chingthang khomba baiga sandra Hindu Vaishnava dharmagi nimandi sampradayda yamna hakchinba mityeng thamjaba Radha Krishna gi yugal murti lachaba Vaishnava amani aduga mahakna awagi kankhalakliba mapangal asina maitrabakta landarakpagi irang asi ngakthoknabagi wafam khanaduna leiringai Kristab talising amaga satret humpugi matam masida Kolkata leiba East India Company da Manipur gi ayok pamapa hatpagi tanthokiba Gomati Maharani na chelakpa macha chit chaina mahakpo Manipur gi singhasan-dagi maram chadana tanthokpire Manipur gi singhasan hanjannaba honabada mateng pangbiyu haiduna matamdugi Tripura gi ningtho Kalyan Manik ki mateng loduna darkhas tharakle masigi achum maran maram chaba chadaba ningtho oifam thokpa natraga thoktabagi maramda asengba wafam piyu haina matamduda nongpok thangba Bengal gi Chittagong da leiba Chittagong factory gi mapu Harry Barrels na East India Company gi Honorable Member of Supreme Council ama oina maidingo chingthang khombada wahang pauhang laklame haribo wafam ase maitrabaki chairap phambaida khanaraba matungda hiram sida mai paklaba thabak puba ngamgadaba Chittagong factory gi mapu British masaduda bahap tahannanaba wangangna rugadaba misak kama nekpa amasung misak tu sit sai gi wafam sibu hundokhan khraga matungda wasingna Manipurda landaningba matamda landabana chingba si thingnanaba British East India Company ga Manipur ga mateng pangnanaba tengbang pinanabagi wafam sing thangatuna yanaba purakpa ngamgadaba misak kama oigadabani haibagi warep sing asi puthoknarame Maitrabaki chairap phambaina lepnariba sigi thabak paikhatnaba amasung punanaba matamduda Bengal-dagi Manipurda lakpa Haridas Gosai kauba Bengali nupa amada maidingo chingthang khomana sinare hariba Haridas Gosai asina tindana Chittagong da chatuna barrels kaunarame aduga mahakna I matumdagi chawnaba yokpirakpa amasung ningthau singhasan su pibiba ayokpa mapabo karigidamakta halibano masida lepak prajana yafam thokpra asina singba pumnamakto Mr. Barrels da sugaina liduna amasung haiduna bahap tahalle aduga mahakki paringdagi matamdugi Bengal gi Governor H. Benosi Tatta pukhat handuna maiteiga British ka mateng pangnanabagi wafam adu thabak paikhat hankirame Bengal gi Governor na chit sai gi tausinnabadu khanglaktuna magi wafam asi kakthat khraga pukhalakliba mateng pangnabagi wafam laukhatuna hairiba hiramchigi matangda Manipurda thijin humjilunaba British officer ahom Bengali Haridas Gosai ga loinana thorakki madugi I paude nausekpam chingban gi kumsok lising amaga chatruk marifu humdoi Kristab lising amaga chatret humpuma thoi lamboi ba Haridas na Telanga loinare masida Telanga haribasi maiteina British singbo pirangi Malays na chingba khangnadringai gi mamangda leiramba wahini makoi British masa sing ado Manipurda tha taruk taret lom leiraga thijin khomjin bagi thabak chathaki hariba sigi kudam changdamdi ngarang yanba palingi kumsok lising amaga chatruk marifu mari phairen tha Kristab lising amaga chatret humpuni thoi February da ibungo chingthang khomba jubaras na lamboi ba Haridas Telanga sung loinana sekpaw ngaye sekpaw ngame lan yamna phare asine asumna Manipurda leiramliba British officer singna tha tara mari romgi matungda hankiduna makoigi report thagalaba matungda yanaba puraktuna Kristab lising amaga chatret humpuni thoigi September tarik tara mari nangnaba Haridas Gosaina Dhaka da chatuna numita sida yana che sahi tawna khirame maidingo chingthang khombana nimandi Vaishnava dharmada hakchinna pukning wakhal thamduna chatpa sina Brahman Vaishnava singdasu yamna ikai khumnana chatche maram asina Kristab lising amaga chatret humpuma thoida
English Masasingna Ahanboy na Kongarak Matam Sigi Matung Numit Karani Leraga Vaishnava Dharmagi Brahmachari Tangkam Kundalaiba Amabo Brahmachari Dugi Manai na Hatki Haiduna Ningtho Pambal Tadoklaga Mayambung si Marambara Sina Kirami Masina Mahakna Hudoklamba Maitei Males Yanabagi Wapam Maduda Mahakna Ningtho Wedrabaduda Sahi Tona Kriba Yanasi Edu Yanaba Yaroidaba Webana British Singna Yanachegi Maramda Kanaraga Nauna Chananaba Yanachema Sem Sanabagi Wapam Kangalakuna Paliba Ningtho Gidamakta Taudang Lobangamba Mioi Sing Taraknaba Kangalaklame Wapam Sigi Ipau Panglabada Maitai Charap Pambaida Tinaduna Kanaraba Matungda Maidingugi Pantho Mapaton Ananta Saibo Kwairakpa Pam Tindoklaga Mahakna Luching Bamioi Ahom Amasung Mapam Duda Chatnaba Bangla Lon Kangba Jagannath Das Kauba Thaduna Yanasi Edo Semdok Semjin na Jingba Taurunaba Thaba Haina Warep Naki Maramasina Maidingucha Ananta Sai na Jingba Mioi Singado Krista Presinga Magasatre Humpu Humdoida Dhaka da Chatkirami Aduga Hariba Yanasi Si Semdok Laga Krista Presinga Magasatre Humpu Humdoya Sige September Tarik Kunma Thoida Ibung Sija Ananta Sai Kwairakpa Podulo Singh Amasung Siton Singh Hazarina Maidingu Maramba Gaurasyam Singh Mahut Sinduna Maitai Lebaki Damakta Makutki Kunam Namduna Yanabagi Warwal Launaki Asumna Maidingu Cha Ananta Saina Ningtho Wedrabasu Lepaki Tavak Amasung Togal Tawayai Haibasi Utkirami Maidingu Cha Ananta Sai Kwairak Pana Maidingu Gidamakta Lepak Todang Loduna Malays ki lamda tha mapal lom leiruraga tholaktuna British ki mateng phanglagani haina paudam ki adugo masiga matam ikan kanadana maidingu maramba sogli singamaga satruk marifu mangagi thawan thagi kun mapanni panba lepak pokpa numitta masagi sahi kunsa taret khaktada lai gi khoya tan ki masina maram oiduna maidingu chingthang khomana amuk khana ningtho oi kirami Ningtho Webasigi, Sahi Amaga Taruk Lom the Ngairing Aida, Maitrabaki, no pok lom dagi, Lan Gimaiku Karaki, Amasung Awana Landaraktuna, Maitrabaka si Kai Kirami. Lepak Kai Basida, Maidingu Chingtang Kombade, Kasarom the Chen Kiduna Nantokre, Amasung Awana Lepak se Makoyi Kudum Makara Tamkre. Maitei Konung the Saurakpa. Maitai Ningtho Machanupi Lauba, Wayan Bamcha Kelemba, Mahakna Tauruba, Katokpa, Achumbagi Michang the Lepa, Amasung, Mafam Matam Chana, Matona, Maringzen, Utokpagi Mahina, Mamak Ibongo Maidingona, Moirang Ningtho Pambal Kudoloina, Krista Pelisingamagasatet Yankai Tareta Kachaduna, Ikai Kumna Utuna, Tobimal Kangba Pongdokre. Mama Kanina Yai Pakrava Sidadi. Mahakna Purappa, Masanibe Magi Polum, Kokthong Thare, Haiduna Ninglame. Mahakpo, Moirang Ningthogi Pambal, Kudon Zabadu Pam Naloke, Maramde, Mahaki Mapa Mapugi, Poglen Pokpa Pukok, Lay Lantavana, Pambala Sige Haktagi, Masagi Pongnapam Lamdam, Moirang Tadoktuna, Gauru Singdon Gilamdam da Kunhong Lakivane. Maramasina, Mahak Kanglay Pongda Toyna Set Kidre. Maramdam Moirangi Lamdam Sing Koina Chatuna Yeng Bada, Amasung Mayum Moirangi Mapa Macha, Sagay Nataina Tingbagaloina Duna Laybada, Masada Apen Bapausere. Matamasida, Moirangi Anakpa, Patkom, Amasung Tamang Tarangi Tu Kong da Chakta Batam Nalai Singna, Kege Moirangna, Krista Pelisinga Chamri Humputarukta, Moirang Lam Tasinduna Low Kibalamasi, Chinga Chingdum Gilam Pauvani. Asumna Hainaba Ngangnaba si Taraklame Amasung Tapna Mahi Mayaidu Tazalaktuna Laichu Silaklame Awa Konbang Ningtho Sagayge Alaw Payagi Anisaba Machanupa Seng Pung Sengna Mahaki Awang Nong Chupki Ngam Kai Sandorakpada Manipur da Landaraktuna Lepak Kaiba Maidinguna Kasar Lepak ta Sien Kraba Amasung Maitai Ningtho Macha Sing Pumnamak Si Kibana Si Kraga Mana Tokpa Sena Kiduna Tawai Hingnaba Hona Kiba Matam Masida Maitai Lebaki Miyam Pumnamak Mapi Mapa Lay Trabagom Maikai Kangdana Mafam Mamada Amuk Chen Mafam Mamada Amuk Lot Tauduna
ꯑꯋꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯅꯪꯈꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯎꯀꯟ ꯇꯧꯒꯦ, ꯑꯋꯥꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯌꯥꯅꯕ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯑꯣꯠ ꯅꯩꯕꯁꯤ ꯇꯣꯛꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯦꯞꯂꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯇꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯝ ꯉꯥꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯑꯋꯥ ꯇꯣꯡꯗꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯧꯏ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯋꯥꯌꯦꯟꯕꯝꯆꯥ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯁꯝꯖꯝꯅꯤ ꯄꯤꯔꯒ ꯇꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯥꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯣꯏꯉꯥꯎꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯤꯆꯝ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯛꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯌꯥꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯆꯣꯏꯖꯥꯏꯅꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯜ ꯆꯦꯜꯂꯨꯔꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯒꯤ ꯂꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯃꯐꯝ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯌꯥꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯩꯗꯤꯡꯎꯆꯥ ꯑꯅꯟꯇ ꯁꯥꯏꯁꯨ ꯃꯕꯥꯏ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯥꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯀꯪꯂꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯥ ꯑꯃꯔꯣꯝ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯕꯨ ꯀꯧꯔꯒ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯄꯥꯛꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯟꯀꯠ ꯄꯤꯕꯒꯨꯝ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯧ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯨꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯕ ꯊꯃꯪ ꯏꯌꯩꯕꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯎꯀ꯭ꯔꯣꯡ ꯑꯍꯣꯕꯗ ꯀꯥꯏꯗꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯥꯊꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯄꯤꯔꯒꯗꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯦꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ, ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯍꯩꯕ ꯁꯤꯡꯕ ꯃꯥꯟꯅꯕ, ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯃꯔꯤꯡꯖꯦꯟ ꯈꯦꯟꯅꯗꯕ, ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯍꯩꯗꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅꯗꯕ ꯃꯩꯗꯤꯡꯎꯆꯥ ꯑꯅꯟꯇ ꯁꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯤꯟꯒ ꯈꯨꯠꯀ ꯃꯥꯟꯅꯕ, ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯊꯕꯛꯀ ꯁꯥꯒꯣꯟꯅꯕ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯒ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯒꯗꯤ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯆꯥꯟꯕ ꯑꯈꯟꯅꯕ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯊꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯎꯆꯥ ꯑꯅꯟꯇ ꯁꯥꯏꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯒꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯎꯆꯥ ꯑꯅꯟꯇ ꯁꯥꯏꯅ ꯀꯦꯒꯦ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯈꯤꯕꯒ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯎ ꯆꯤꯡꯊꯪꯈꯣꯝꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯛꯄ ꯃꯥꯝꯃ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯍꯣꯝ ꯔꯥꯖ꯭ꯌꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯥꯎ ꯁꯨꯔꯦꯝꯐꯥ ꯁꯔꯒꯗꯦꯕ ꯔꯥꯖꯦꯁꯣꯔ ꯁꯤꯡꯒ ꯌꯥꯅꯕ ꯃꯔꯤ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯍꯣꯝ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯩꯇ꯭ꯔꯕꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯂꯒꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯍꯟꯗꯣꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯍꯟꯗꯨꯅ ꯇꯦꯈꯥꯎ ꯕꯥꯃꯣꯟ ꯖꯌꯗꯦꯕꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯥꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥ ꯇꯣꯡꯗꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯦꯡ ꯄꯨꯡꯁꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯕꯇ 1867ꯇ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯚꯥꯗ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯇꯇꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯩꯃ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯩꯃꯁꯤꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯃꯁꯦꯝꯕ ꯀꯧꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯍꯤꯛꯇꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕ ꯈꯦꯂꯩ ꯅꯨꯡꯅꯥꯡ ꯇꯦꯜꯍꯩꯕꯒꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯩꯃ ꯑꯁꯤ ꯃꯩꯗꯤꯡꯎ ꯒꯔꯕꯅꯤꯋꯥꯁ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯀꯤ ꯃꯃꯣꯝ ꯋꯥꯉꯝꯂꯣꯟ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯌꯣꯏꯔꯣꯝꯂꯣꯟ ꯂꯝꯕꯥꯁꯨ ꯑꯔꯥꯝꯕꯤ ꯇꯕꯪ ꯂꯥꯟꯊꯕꯤꯅ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯁꯤꯖ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯈꯨꯔꯥꯏ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯆꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯕꯨꯡ ꯁꯤꯖ ꯑꯅꯟꯇ ꯁꯥꯏꯒꯤꯅ ꯃꯆꯦꯝꯁꯤ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯂꯩꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯆꯦꯟꯕꯤ ꯃꯋꯥꯎ ꯂꯥꯟꯊꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕꯤꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯃꯩꯗꯤꯡꯎꯆꯥ ꯑꯅꯟꯇ ꯁꯥꯏꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯊꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗ ꯁꯨꯞꯌꯥ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯔꯪꯅꯅ ꯁꯤꯡꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯈꯥꯡꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯋꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡ ꯁꯤꯖ ꯑꯅꯟꯇ ꯁꯥꯏ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯔꯥꯛꯄꯕꯨ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡ ꯁꯤꯖ ꯑꯅꯟꯇ ꯁꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯤꯔꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯆꯦꯝꯁꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯩꯃꯁꯤꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯆꯦꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯩꯃ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯨꯛꯀꯥꯎ ꯀꯥꯎꯖꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯄꯥꯟ ꯐꯔꯛꯂꯕ ꯃꯩꯇ꯭ꯔꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯁꯦꯝꯂꯛꯄꯒꯤ ꯊꯥꯡꯒꯄꯥꯠ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕꯤ ꯃꯆꯦꯝꯁꯤꯒꯤ ꯇꯨꯕꯤ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯂꯩꯃ
senbi mawang ngambi moirang leimabu tunglam ki miron na kaudanaba tungda lakpa mi singna ningsingnaba ikai khumnabagi masak takpa oina moirang leima thangapat haina mingthonduna mahakna tawbikiba sing adugi tawbimal kaudaba utchakhi maidingucha Ananta Sai bu thadorakpaga matam ikan kanadana maidingu chingthang khomba maitrabakta yaurakle sangai thienda thunglaragani haibagi pau lakle ahom lanmi singde maidingu chingthang khomana chingmi singa asukki matik hakchinna loinaba amasung makoina sogatpada ubada kasardagi hankhrabani aduna matam masida moirang ningthau khelembana maitrabaki maidingu oinabagi khallamba wakhal amasung mahakna madugidamakta tawkhiba maidingucha Ananta Sai na chingbabu kaisum sangda phajinduna thamkhiba asina chingbadu maka phonglakne amasung maitai singna thamoida khutumna suduna laibak paiduna khanglambagi laman khumnabagi tanjadu laklame aduga maitai pumnamakna moirang tumna halamlaga maidinguna leiba lamdam sangai thelda khungaraklame hairiba singasi maidingu chingthang khombadi kari sukhangdribani haibadi mahak matam asida maitrabaki lamkhai yoraktri sangai thenda thungladri mahak sahi sigi lamdagi tarukni panba sagol sen mars thagi ahum suba chayongi sagol sen taba numitta sangai thel yorakkadabani masigi mamangda thokhiba wathok lanthok ngaktane aduga maidingu asina mahaki mama wayanbam cha khelembana aranba wakhan khalamde mahakpu sembirakpa guruni haiduna adum khalle adubo maidingucha Ananta Sai gi mafamdari hairiba mabai khelemba si kaidagi hena sathiraba yaknabani mathakta moirang mayam amasung moirang gi maigeida tongba mi mayam loisinnanaba sinakriba pumnamakasi mahaknani senapati oiriba mayambong Harisaran Sai de mahakki mini mahakna thaba senapati charani aduna hairiba matam masida mahakna ningthau oige khalamlabade ningthau oiba yaramlabani amasung mahakna ningthau phamanda phamkhrabade maidingu chingthang khomba amuk halakpa ngamlaroidabani adubo mahak ningthau oige haina khankhide mahakki mapabung amasung mayambung si anigi asibagi karma phongdada tawruba mayambung si khaktadugi hak oiba ningthau phambaldo ngamni haiduna munbi khibana masagi hak kauthokhraba mayambung si gi mangkhraba hakto hanjil halaknaba mahakna lepkhibani maidingu chingthang khomba Kristabta 1974 gi Mars thada sangai thenda thunglakhi aduga April thada mahaki konung sangai thendagi sangai prauda hongduna leirame maidingu chingthang khombana mafam masida leiringaida moirang ningthau khelai nungnang telhaiba hawa konungdagi halakle haiba pau tarame maidingu de manungda taunariba tharom amasung molomdo kari sukhangdabanina achanba manai wahengba Madhaparam kausenduna mahakna mi khara puraga mahaki mama wadagi halakle mama bu oklu haiduna yathang pirame hariba yathang asi taraga ibung sija Ananta Sai na Madhaparam ga manana ningthau gi manaktage hogatuna thoraklaga Madhaparam gi khudangda khuchapina chaplaga oklagadaba mawong gi pautak pikhi amasung mahaki manai amasu loina kho haiduna machinna makha tana hairakhi maidingucha Ananta Sai gi wahai sing aduda maidingu chingthang khombana wangam mapato nasiga iwang mama asiga mamangaidagi luna chana tinarakpa chetna hakna loinarakpanina mahausa gi mahausa chanaba matawni khankhi aduga wahengba Madhaparam nadi piriba khusapigi pautakado wakhal lamba phangkhirame moirang ningthau khelai nungnang telhaibana awa konungdagi machanupi samjimni gi manakta chahi amarom leiruba matamda maitrabakta taunariba I pawasi amatta tadabana awalan gi irangda luptuna leirami moirang ningthau khelemba khelai nungnang telhaibana Kristabta 1974 gi sajibu thada marai pakta halaknaba thorang torakpasi awa ningthauna samu ama piraga maidingu chingthang khomba thingnabagi wafamduga konana khanaraga mahakpo amuk maitrabakta gi tanthoklaga ningthau ohennabagi wafam thamlaktuna
yamna wakhal nungaina awa konungdagi Manipur romda laktuna Maitai kabolan sillaklami. Maitrabagtagi wahengba Madhab Ramna luchingba Maitaigi khulai paiba lanmi tengol macha amana Moirang Ningthau awadagi halakpa okani haiduna chatkhiba singduga Moirang Ningthauga mangsa lanthoklaga khari lamdamgi labuk mayaida phauduna chatpa lambida lakpada oknarame. Matamdo awasingna haina humna paliba matamnina Moirang Ningthau so masa ngak senbagi maramda thoina thausaramde. Aduga manai masan singna so seksin thaurangi wafamda kari su khallude. Adugo Maitegi Maikaidadi akaknaba pandam ama piduna lakpanina akhannaba laloi kharadi mayauribani amasung khut thaba su hangadoribani. Maram asina hairiba khari labuk asida Moirang Ningthau khelembado mangonda laisuramba Moirang laidu puduna kamnung leipakta chatkirami. Awagi khari labukta Moirang Ningthau laina longkibagi I pawase wahengba Madhab Ram amasung mahaki kangbuna Maitai konung yauraktringaida konungda hana thunglami. Mairingo chingthang kombagi thamoida pawasina nungaitaba amasung ningamdabagi ithin sing pirame. Amaromda amuk sanaya thangpuduna chatkhreba Madhab Ramna thaudau sikaramna thokhalibano haibasi khalluraga amukso thamoida sauningbagi ithak ipom singna yairame. Madhab Ram amasung mahaki khongbuna Imphal Kangleida thunglaba matamda tare. Mairingogi wadi khangdre. Adugo saubadi saure haibasi tabada wahengba Madhab Ramgi kangbodo konungda changba ngamdre. Makoina maton ibungo ibung sija Ananta Sai gi sangaida chatuna Mairingogi oiriba mawang matau amasung makoigi oiriba phibam adugi lamdangda langdai pibinaba wafam hangat charure. Mairingocha Ananta Sai Ningthau ngamba ngambane aduna kudakta lengkhiduna majaibungo Mairingogi manakta lengsille. Aduga Ningthau senba manai masan pumnamak tanthoklaga Ningthau mapa macha khakta ngairabada Ningthemgi mama Moirang Ningthau khelembagi laibak thiraba thodoktugi maramda kupna mahakna mamangda paikhatkhiba thabaksingi maramda sandokna amasung mahakna awa konungda chatlibagi maramda sugaina wari sanarame. Mahakna haiki pumnamak asi panthau napaton aina nahaki Ningthau singhasan asigi khubam chesinnaba sinbani. Ningthem nangi napukningda jingnaba nungaitaba pumnamak thadoklo lengaklon haibasidi asi ngaktani. Yathang chatpana naising aduna changba ngamdribasing asi kausinbiyo. Maitai Ningthaugi singhasan bo Moirangna phamba yabra. Asi hairabada Mairingo chingthang khomana ipaton haina paukhum lamlaga adum tuminna leikhre. Asumna Moirang Ningthau hatkibagi wathoksi mana manin naikhidre kanada su sairak pidana tuminna dum leinakhre. Kristaptali singamaga satret panda Mairingo mayambung gaurasyamna poklambi wangamlon pongda pokpi ahom singna kuranganayani mingthon biase ahom Ningthau chaw suram pada awong tamduna thazaraga tekhaw leipakta manai sing thaduna thinhanki. Aduga sangai praudagi chajingda sahi asida konungoiduna panma hogalakpada Moirang Ningthau asi hatkibagi molomdagi mahaki manai singna awalan mi poduna laklaga landarakpadagi leipak takhirame. Aduga Maharashti kasaromda chenkhirame amasung awasingna numit kunni leiramlaga chatkirame. Matam asida Kaibiramna Ningthau khongda leiduna leipak ngaklingaida Kristaptali singamaga satret humbudrada ibung Ananta Sai Garbaniwas Maharaj ki manau khamlang pamsaba wangkhai rakpa senapati na pokpa masanupana awaga loidana laktuna Kaibirambo tusarokta hatkirami. Maramdi Kaibiram asina awada Mairingo chingthang khombagi manau Babanandabo pithoklaga lengakpo oikibani. Aduga awama sungnanda saina manau nupa kulilananda irengbabu lengakpo oina thanamlaga mahak masadi awada chatkirami. Kristaptali singamaga satret humudrani thoigi megi anisuba chayongi nongmaijingda
maidingo chingthang khomba amuk Manipur da laktuna sangai thena thunglame aduga kangla konung da changduna sanglang maida leirame thunglaba sigi matung numit tarukni suba thangja numitta kulila nandana Maharaj da Rajasthan da katkirame aduga awaga taisinaba yanaba kabo narhari kauba nupa mathaduna I pau launaba honakhi adubo Kristab Talising amaga satret humudra humdoigi February thada awana mukhana landaraktuna leipak kaike Maharashti mayanglomda chenkirame aduga awana thamanga maitrabakpu khongnet naduna palamlaga Bhagavanta Singbo leipak ngak pahaptura thamlamlaga marei pakta hankirame maidingo chingthang khomana Kristab Talising amaga satret humudra humdoigi November ge aroiba chayonda Mirai pakta thama palom leiruraga thoraklame aduga kangla konungi manungda leiba angom yumpham da leirame matam asida awaga taisinaba yanaba wakong themba murari bo laibar oina awa konungda tharame adubo awaga yanaba purakpa ngamdabana wakong themba murari halaklame awa singna taisinabagi mahutta landaraknaba kihalakpagi wafam pirakpadagi maidingo chingthang khomba Kristab Talising amaga satret humudra marige Mars ki ani suba chayonda maitrabak thadok tuna chatkirame awasingna murari da hairak padumak tawraklame makoina Kristab Talising amaga satret humudra marige me thada amukhana landarak tuna maitei leipak khudum chankirame aduga tha siga roiba chayonda wangkhai binandrambo leipak sige leingak paning thowaina haplamlaga marei pakta hankirame maidingo chingthang khomana mabuda wangkhai binandramna lengak lingai matam asida awaga taisinanaba sen saba syamna ahanbada thaduna honaraba matungda wangkhai jagadanandabu amukhana thajinduna honarakpada awaga taisinabagi lamdang asida awana Manipuri singna lan amuk makhoi mathakta laman khumlaktanabagi phibam semduna awale pakta hanadagi makhoi makhutta leiriba ibung sija babananda asiga maidingo chingthang khombagi mazai bungo amaga jamin noina awa konungda lehanabagi wafam pukhalaklame maidingona wafam asi kupna khallaba amasung ahallaman singa tanaraba matungda mazai bungo Madhuchandrabo awalai pakta maitei leipak ki thodang lorunaba haiduna tharame Kristab Talising amaga satret marifu taret ki December ge aroiba chayonda awadagi thoraklaga maitrabak yorakhi asumna mahaki pokminnaba manaw amasung mahakna pokpa masabo leipaki maning makha tamba phangannaba amasung ngaihak leitana landaraktuna praja singna awaba tabadu kokhannaba mirei pakta jamin noina thamduna ningthau amu oibagi ngamjaba mathau tawjakhi asumna maidingu cha Ananta Sai Manipuri itihas ki onthokna nongdam thiraba matam tangkak amada lengak longi paringda songtholakhiba kudong thiba mayokna bada mai wonduna chengandaba maitei ningthau macha moina ningthau phambal kalakpi daba ningthau phambal bu yokpa hak leiba ningthau bu sogatpa amasung achumbagi michangda leppa akiba leikhidaba maitei ningthau macha mani mahak masabu ningthau sembada yaudaba tanatana amasung oiriba ningthau bu kanbada yauba thoidok hendokpa pukchel chauraba amani adubu mahakse fatta lawsing tawba migi mafamdadi maduga manaba fatta lawsingna laman khumbangamma misaksune mahak Kristab Talising amaga satret yangkhai taretagi senapati Kristab Talising amaga satret humphumathoida khwairakpa Kristab Talising amaga satret marifu humdoida nongthonba Kristab Talising amaga chanipan subna ahumda mantri amasung Kristab Talising amaga chanipan subna tarukta amukhanna khwairakpa oirame mahakna khwairakpa oina taibang pal thadokhi mahakna sagon banda anauba leifam konungomna semduna Kristab Talising amaga satret marifugi adwaida Sri Govindaji mayamung ahan Sri Vijaynath Govindaji gi chekki laisang Kristab Talising amaga satret marifu mapanda saduna laklaga palame ningthau phambal kalakpi khidraba mainingu cha sina taibang pan thadokkhibagi chap chaba kumsing tha thaban amasung numitna chingba si chaitharol kumbabada chankhat piramdabana asengba khangdana leiri aduga
mahaki laikhidraba hakchangdi iroi senbagi nambun turenga loang ige itin pham loang I turengi ichingi mayoknaba kha thangba turen torbanda loisinki Mairingu cha Ananta Sai na Kristapta lising amaga satret marifu humdoi marifu marida pukri ama masamak yauna taukhirami aduga pukri asida maitai leibaki laising Govinda sana mahina chingba pumnamak iru jahalaga amukta thokidraba mawongda pukri adu hongki pukri asigi maming mantri pukhi haina khangnabadagi masina leiriba lamdam masibo maming sina khangnaki Maitai Ningthaugi Phambalbo Mihodana Yokhalamba Maitai Ningthau Macha Ananta Sai gi Yaibi Thawai Manga Makpo Matam Chuppada Taibang Mapuna Ingna Chikna Leiba Pinavi Sano